lai. Samuel cauk pakhatnak dal khat khan ka van rel lai. Ephraim tlangram Ramathiam Zofim khua ah mipa pakhat a um i a min cu Elkanah a si. Amah cu Jeroham fapa a si. Jeroham cu Elihu fapa a si. Elihu cu Tohu fapa a si. Tohu cu Ephraim mi Zuf fapa a si. Nupi pahnih a ngei. Pakhat min cu Hannah a si i a dang pakhat min cu Peninnah a si. Cun Peninnah cu fa a ngei sihmanhsehlaw Hannah cu fa a ngei lo. Ramathiam Zofim khua ah te mipa pakhat a um i a min cu Elkanah a si a ti. I Elkanah nih cun nupi pahnih a ngeih hna i pakhat a min cu Hannah a si i a dang pakhat a min cu Peninnah a si. Cun Peninnah cu fa a ngei sihmanhsehlaw Hannah cu fa a ngei lo. Cun hi pa cu kum fate in Eli fapa pahnih Hofni le Finehas Bawipa tlangbawi an sinak Shiloh khua ah khan ralkapbu Bawipa biak awk le raithawi awkah amah khua i Amah khua in an hung kal tawn. Elkanah nih rai a thawimi ah khan a nupi Peninnah le a fapa hna le a fanu hna cu an dihlak in covo kha a pek cio hna. Cun Hannah cu a daw ko nain Hannah cu Bawipa nih a nau inn a kharpiak caah covo pakhat lawng kha a pek. Ka nolh rih ta lai. Elkanah nih rai a thawi ni ah khan a nupi Peninnah le a fapa hna le a fanu hna cu an dihlak in covo kha a pek cio hna. Cun Hannah cu a va nih a daw ko nain Hannah cu Bawipa nih a nau inn a kharpiak caah covo pakhat lawng kha a pek. Cun Bawipa nih a nau inn a khar caah khan amah a engtaitu nih khan amah cu a thin hunter awkah ṭhalo tein a ti hram tawn. Cun Bawipa nih Hannah cu a nau inn a khar caah khan amah a engtaitu nih khan amah cu a thin hunter awkah ṭhalo tein a ti hram tawn. Cuticun kum khat hnu kum khat a si lengmang i Bawipa inn i a hung kal fate amah cu a ti hram lengmang tawn. Cucu cucaah Hannah cu a ṭap i rawl ei kha a duh lo. Cun a va Elkanah nih khan a sinah, Hannah, zeicahdah na ṭah? Zeicahdah rawl ei na duh lo? Zeicahdah na thin Zeicahdah na thinlung a fah? Nangmah caah keimah cu fapa pahra nakin ka si deuh lo maw? tiah a ti. Cun Silo i an ei an din dih khan Hannah cu a tho. Cun tlangbawi Eli cu Bawipa biaknak inn innka tung pawng i ṭhutnak ah khan a ṭhu. Cun Hannah cu a lungre a thei ngaingai i Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai tein a ṭap. Cun biakamnak a tuah i, Maw ralkapbu Bawipa, na salnu intuarnak hi na ka hmuhpiak i na ka cinken i na salnu kha na philh lo i na salnu fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu ei nam nih a lu kha a tawng lai lo tiah a ti. Bawipa hmai i thla a cam, thla a cam lengmang lio ahcun Eli nih a ka kha a rak i chingchiah. Hannah nih cun a lung chungin a chim a hmur lawng kha an cang i a aw cu theih a si lo. Cucaah Eli nih zuri nu ah a rel. Cun Eli nih amah cu a thawh i, Zeican dah na rit lai, na zu cu chia cang ngat, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Hannah nih a leh i, A si lo, ka bawipa. Lungrethei ngaingai in a ummi nu ka si. Sihmanhsehlaw Bawipa hmaiah ka lungthin ka bungh a si. Na salnu hi nu ṭhalo ah ka rel hlah. Zeitintiah ka lungre theihnak le ka ngaihchiatnak pei ka chim lengmangmi hi a si cu, tiah a ti. Cun Eli nih a leh i, Dai tein va kal ko, Israel mi Pathian nih amah na halmi cu in pe ko seh, tiah a ti. Cun anih nih na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh, tiah a ti. Cun minu cu a kal i rawl kha a ei i ngaihchia mithmai a pu ti lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I hika te hi tuzan ah nan sinah tette khan ka duhmi cu a si. Minung tampi cu Pathian sinah thla kan cam ko. Thla kan cammi kan hmuh colh lo tikah, kan ngah colh lo tikah kan zumhnak kha kan thlau tawn. Ka van nolh rih lai. Minung tampi cu Bawipa sinah thla kan cam ko. Kan thlacammi kha kan ngah colh lo tikah Bawipa lehnak kan hmuh colh lo tikah cun kan zumhnak kha kan thlau tawn. Zei ruang ah dah kan zumhnak kan thlau tiah cun Pathian kha fek tein kan i tlaih lo i kan i bochan lo caah khan kan zumhnak kan rak thlau tawnnak a si ti kha tuzan ah nan sinah tette khan ka duh. Ka van nolh rih lai. Minung tampi cu Pathian sinah thla kan cam i kan thlacammi kha kan ngah colh lo tikah Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh colh lo tikah khan kan zumhnak kan thlau tawn. I tutan zongah hin bia kan van i ruah tikah hin minung tampi nih nan zumhnak nan thlaumi kha a van lang ngaingai. Caan saupi thla ka cam nain Bawipa nih a ka leh lo caah ka pehzulh ti lo, ka thlacam ka ngol timi kha tuzan lei tiang in nan chimmi kha ka van theih tikah zei ruang ah dah thla kan cam ko nain kan thlacamnak Bawipa nih a kan leh colh lo tikah kan zumhnak hi kan thlau tawn ti si ahcun Bawipa bia kha fek tein kan rak i tlaih lo i Bawipa kha fek tein kan i bochan lo ca khan kan zumhnak kha kan rak thlau tawnnak a si timi kha tuzan ah nan sinah tette khan ka duh. Zumhnak fek tein ai tlaihmi Bawipa ai bochanmi hna cu Bawipa nih an thlacamnak a leh rih hna lo zongah khan an lung a dong hrimhrim lo timi zong kha van nolh rih ka duh fawn. Sihmanhsehlaw Samuel cauk pakhatnak dal khat chungah cun Hannah a nunnak hi van zoh hmanh u sih law Hannah nih cun a zumhnak kha a thlau lo. Hannah nih cun a zumhnak kha a thlau lo i a zumhnak kha fek tein ai tlaihmi nu a si ti kha hika zawn ah fiang tein kan hmuh khawh. I zeicahtiah Hannah nih khan a theihmi cu Pathian zumh hi zeitluk in dah man a ngeih timi kha a hngalh tikah Hannah nih cun a zumhnak kha fek tein ai tlaih. Ka van nolh rih lai mu. Zeicahdah Hannah nih khan a zumhnak kha fek tein ai tlaih ti si ahcun Pathian zumh hi zeitluk in dah man a ngei timi kha a hngalh caah a si. Hallelujah! Pathian zumh le Pathian bochan hi zeitluk in dah man a ngeih ti na hngalh ahcun Bawipa i fek tein nei tlaih zungzal ko la. Bawipa i fek tein nei bochan zungzal ko la. Zeiruang dah Bawipa i fek tein kan i tlaih ngam lo? Zeiruang dah Bawipa hi kan lungchung dihlak kan i bochan ngam lo ti si ahcun Pathian zumh hi zeitluk in dah man a ngeih ti kan rak hngalh lo caah a si. Hannah nih cun Pathian zumh hi zeitluk in dah man a ngeih timi kha a hngalh caah Bawipa kha fek tein ai tlaih kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan a rami vialte hna zong Pathian zumh hi zeitluk in dah man a ngeih timi nan hngalh khawh nakhnga Jesuh min thluachuah kan pek hna. Kha Hannah nunnak hi van zoh hmanh u. Hannah cu ti kum saupi a pawngkam ah hnahnawhnak a phunphun a um. Hannah cu a pawngkam ah hnahnawhnak a phunphun a um. Chikkhat te si lo. Kum saupi a pawngkam ah hnahnawh petu a um. Cucu ahodah a si ti kha ka van rel lai mu. Cun Bawipa nih a nau inn a khar caah khan amah a engtaitu nih khan amah cu a thin hunter awkah ṭhalo tein a ti hram tawn. Cuticun kumkhat hnu kumkhat a si lengmang i Bawipa inn i an hung kal fate amah cu a ti hram lengmang tawn a ti. Hannah cu Bawipa nih a nau inn a kharpiak caah nau a ngeih khawh lo caah nau a ngei khomi a va nupi pakhat Peninnah nih khan Hannah cu a ti hram lengmang. Cucaah Hannah hi kum saupi a pawngkam ah hnahnawhnak a phunphun a um ko nain a zumhnak kha a thlau hlei lo. Ai tlaihmi kha a thlah hlei lo. A zumhmi kha a ngol hlei lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah kan pa kha a rak ra maw? Tuzing i tutan crusade kan rak rat ah ka fanu nih hna a kan hnawh lengmang timi kha a rak ra maw? Amah silom pakhat kan pa um rih. Si a rak ra ko kai lawm kha kai lawm ka pa Bawipa thluachuah an pe seh. Nang cu chikkhat te na fanu nih hna a van in hnawh ta mi si cu mu. Kha. Hannah nunnak hi van zoh usih law Hannah cu kum saupi a ti lo. Sorry, kum saupi a ti mu. Nikhat, nihnih, zarhkhat zarhhnih a thlan si lo. Kum saupi kha a pawngkam ah hnahnawhnak a phunphun in a um ko nain Hannah nih ai tlaihmi kha a thlah hlei lo i a zumhmi kha a ngol hlei lo i a zumhmi kha fek tein ai tlaih timi kha hika zawn ah hin kan hmuh. Cucaah nihin ah hin zeidah hi Pathian bia nih hin a kan cawnpiak duhmi a si ti kha zohṭi hna usih tiah Jesuh min kan sawm hna. Kan nolh rih lai. Hannah cu kum saupi a pawngkam ah hnahnawhnak a phunphun a um ko nain a zumhmi kha a ngol hlei lo, ai tlaihmi kha a thlah hlei lo i Bawipa ai bochannak kha khattelei ka chim si ahcun a give up hlei lo. Bawipa kha fek tein ai tlaih peng ko, a zumhmi kha fek tein ai tlaih peng ko. Nihin ah hin nangmah le keimah zong zei bantuk ral ngan pipi a si zongah kan thinlung hnahnokmi a um ko lai nain kha vialte nakin Bawipa Jesuh a ngan deuh ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Van ka zul ta u. Cucaah nihin ah zei bantuk ral ngan pipi a si zongah kan thinlung hna kan hnawh ko sehlaw kha vialte nak khan Bawipa Jesuh cu a ngan deuh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hna a kan hnawhtu nakin Bawipa a ngan deuh ti zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Nang le kei cu kan philh lengmang cu philh hna hlah usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. I cucaah cun Hannah cu Pathian sinah a tli a ti. Hannah cu Pathian sinah a tli. Hannah cu thlacamnak in Bawipa sinah a tli. Pathian hmaiah a va kal i Hannah cu thla a va cam. Cun Silo i an ei an din dih khan Hannah cu a tho ti. Cun tlangbawi Eli cu Bawipa biaknak inn innka tung pawng i ṭhutnak ah khan a ṭhu. Cun Hannah cu a lungre a thei ngaingai i Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai tein a ṭap. Cun biakamnak a tuah i, Maw ralkapbu Bawipa ti, na salnu in tuarnak hi na ka hmuhpiak i na ka cinken i na salnu kha na philh lo i na salnu fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu ei nam nih a lu kha a tawng lai lo tiah a ti. Bawipa sinah Hannah cu biakamnak a tuah i Bawipa sinah Hannah cu thinlung kekkuai in thinlung dihlak in thla cam ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak. Khattelei kan chim si ahcun Hannah cu Bawipa sinah a tli. Hallelujah! Ni ah nangmah le keimah te lungretheihnak harnak kan ton ah hin khoika dah kan tlik ve? Lungretheihnak harsatnak kan ton ah hin Hannah bantukin Bawipa sinah a tlimi kan si ve maw? Tuzan a rak rami vialte hna zong Jesuh min sawm kan duhmi hna cu lungretheihnak harsatnak nganpi nan ton tikah hin Hannah bantuk Bawipa sinah a tlimi si ko hna sih. Amen. Bawipa sinah tli hna usih law, Bawipa hmaika ah va kal hna usih law, Bawipa sinah thlacam hna usih ti kha Jesuh min in kan sawm hna. Zei he dah van tahchunh ka duh ti si ahcun Hannah nih hin Bawipa nau ka ngeih khawh lonak, ka ningzahnak, ka mualphonak vialte hi hong ka lakpiak law ka ningzahnak, ka mualphonak in khattelei ka chim si ahcun ka luatnak hnga ding caah hin fa rak ka pe law kei cu a pawitu lawnglawng ka si lai i a ngeitu cu nangmah na si la ti he ei khat biakamnak a tuahmi hi mu ka van rel ṭhan ta lai. Biakamnak a tuah i a ti, Maw ralkapbu bawipa a ti kha na salnu intuarnak hi a ti na salnu intuarnak hi na ka hmuhpiak i a ti na ka cinken i na salnu kha na philh lo i na salnu hi fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu ei nam nih a lu kha a tawng lai lo tiah a ti. Khattelei kan chim si ahcun Bawipa ka ningzah phenhnak caah a si ko lai ee. Kei cu a pawitu lawnglawng ka si la. Nangmah ta si la, nangmah kan pek ṭhan la. Ka ningzahnak huhphenhnak ca tu fa hi hong ka pe law. Hi na ka pekmi hi nangmah kan pek ṭhan lila la tiah Hannah nih Bawipa sinah biakamnak a tuah. Bawipa hmai i thla a cam lengmang lio ahcun Eli nih a ka kha a rak i chingchiah. Hannah nih cun a lung chungin a chim. A hmur lawng kha an cang i a aw cu theih a si lo. Cucaah Eli nih zuri nu ah a rel a ti. Hannah hi zeitluk in dah thla a cam timi Baibal ah a ṭial lo nain zeitluk in dah aw thang in thla a rak cam hnga ti hi hmuh khawh ngaingai si. Aw thang hmanh in a cam ngam ti lo i a lungthin tein thla a cam. A lungthin in thla a cam. A hmur lawng a cang ti, a aw theih khawh si ti lo ti. A thinlung dihlak kha Bawipa hmaika a bungh. A aw kha theih a si ti lo. Cucaah cun Hannah nih a lung chungin a chim, a hmur lawng kha an cang i a aw cu theih a si lo. Cucaah Eli nih zuri nu a rel i cun Eli nih amah cu thawh i, zeicen dah na rit lai? Na zu cu chia cang ngat tiah a ti. Sihmanhsehlaw Hannah nih a leh i a si lo, ka bawipa, lungrethei ngaingai in ummi nu ka si. Mitsur hang siseh, zu siseh ka ding lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hmaika ah ka lungthin dihlak ka bungh a si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan a rak rami vialte hna, Pathian hmaika kan lungthin dihlak Hannah bantukin a bungmi si ko hna si tiah Jesuh min kan sawm hna. Kan lungretheihnak vialte, kan intuarnak vialte hi Bawipa chim hna usih law, Bawipa hmaika ah hin kan lungthin dihlak hi bung ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Cun Eli nih a leh i, dai tein va kal ko, Israel mi Pathian nih amah na halmi cu in pe ko seh, tiah a ti. Hannah nih thinlung dihlak in Bawipa sinah thla a camnak cu Bawipa nih a thlacamnak a leh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih zeitindah Hannah a thlacamnak kha a leh ti si ahcun tlangbawi Eli hmang in Bawipa nih Hannah a thlacamnak cu a leh. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thinlung dihlak in Bawipa hmaika thinlung dihlak bungh in thla a cammi hna cu Bawipa nih an thlacam leh lo a um hna lo. Hannah cu Bawipa nih a thlacamnak a leh. Aho sinin dah a leh? Tlangbawi Eli hmangin Bawipa nih Hannah cu a thlacamnak a leh. Cucaah Eli nih a leh i a ti. Dai tein va kal ko a ti. Israel mi Pathian nih amah na halmi cu in pe ko seh tiah a ti. Amen. Dai tein va kal ko. Israel mi Pathian nih amah na halmi cu in pe ko seh tiah a ti. Cun anih nih na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh tiah a ti. Cun minu cu a kal i rawl kha a ei i ngaihchia mithmai a pu ti lo. Bawipa nih ka thlacamnak a ka leh ti kha a zumh tikah cun lunglawmhnak in a khah cang caah ngaihchia mithmai a pu ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hannah nih hin tlangbawi Eli hmangin Bawipa nih ka thlacamnak a ka leh timi kha a zumh bak. Bawipa aw thengtheng ka theih lo a ti bak lo. Keimah thengtheng Bawipa nih a ka chawnh a ti bak lo. A mak tuk. Keimah thengtheng Bawipa nih a ka chawnh lo a ti bak lo. Tlangbawi Eli hmangin Bawipa nih a thlacamnak a lehmi kha a zumh bak ko. Hallelujah. Nihin ah nangmah le keimah hi Hannah dirhmun ah van dir u sih law kan pastor nih khin Bawipa nih na thlacamnak kha in let ko seh tiah hong kan ti seh law kan zum kho hnga maw? Kan zum kho hnga maw? Na zum la lo. Ka uar tuk. A thinlung a chim. Bawipa nih hin kanmah a kan chawnh hmanh ah minung tampi cu kan zum la lo. Cucaah cun Hannah hi zeitluk dah zumhnak a ngeih timi a lang. Hannah nih hin Bawipa nih hin keimah a ka chawnh lo zong pakhat khat hmang in a ka chawnh khawh ti kha zumh cu amen. Bawipa nih nangmah chawnh ding ah hin pastor zong a hman khawh ko hallelujah. Bawipa nih nangmah chawnh ding ah hin santlai lo tiah na ruahmi minung te zong kha nangmah chawnh ding ah Bawipa nih a hman khawh ko. Pathian nih cu aho paoh hman khawh ko hna ti philh hlah u. Hallelujah. Pathian nih cun na fapa zong kha nangmah ca a hman khawh ko. Bawipa zong nih Hannah thlacamnak leh ding ahodah hman? Tlangbawi Eli kha a hman ko. Tlangbawi Eli nih a chimmi kha Hannah nih a zumh bak caah lunglawmhnak a khat. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zum hlah selaw lunglawmhnak a khat hnga maw? Khat hlah. Tlangbawi Eli nih zeitindah ti? Dai tein va kal ko. Israel mi Pathian nih amah na halmi cu in pe ko seh tiah a ti. Cu le cangka cun na salnu nih a ti. Na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh tiah a ti. Cun minu cu a kal i rawl kha a ul ti lo. Rawl kha a ei i ngaihchia mi hmai pu ti lo ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Pathian bia nih na dam an tiah cun zum ko. Hallelujah. Pathian bia nih na luat cang an tiah cun zum ko. Hallelujah. Pathian bia nih a si kho a timi cu a si kho tiah zum ko. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tikah Bawipa nih Hannah cu a zaangfah i a nau inn ah Bawipa nih a halmi cu Bawipa nih a pek. Zingka tein an tho i Bawipa cu an biak i Ramah khua i an inn ah khan an tlung. Cun Elkanah nih a nupi Hannah kha a hngalh i Bawipa nih amah kha a philh lo. Cun a caan a tlin tikah ti mu. Cun a caan a tlin tikah an i hnihnak ah maw si an i thumnak ka chim cang kha mu. Mi fapa hi caan a nei ka ti peng kha. Bawipa caan hngak u. Hallelujah. Bawipa nih amah caan ah khuaruahhar thil a tuah lengmang ko. Amen. A caan a tlin tikah Hannah cu fa a pawi i fapa a hrin. Amah cu Bawipa sin i ka halmi a si tiin a min ah Samuel a sak. Cun Elkanah le a chungle vialte cu Bawipa sin i kum fate thawinak pekchanh awk le a biahrennak pek awkah an hung kal. Sihmanhsehlaw Hannah cu a hung kal lo. Zeitintiah amah nih a va sinah cun, ngakchia hi hnuk ka thlei cangka in ka ratpi lai. Bawipa hmaiah a chuah i khika ah a um zungzal nakhnga tiah a ti. Cun a va Elkanah nih cu a ṭha bik tiah na ruahmi paoh cu tuah ko. Amah kha hnuk na thlei hlan tiang rak ngang rih ko. Bawipa nih a bia bel kha fehter ko seh tiah a ti. Cucaah hnuk a thlei hlan tiang minu cu inn i a fapa kha hnuk a dinh. Cun hnuk a thlei dih in kum thum a timi cawtum pakhat le changvut ephah pakhat le mitsur hang cua khat le tiah amah sinah a hun i kalpi. Silo i Bawipa inn ah khan a ratpi. Ngakchia cu a no te ko. Cun cawtum kha an thah hna i ngakchia cu Eli sinah an ratpi. Cun amah cu, maw ka bawipa, na nun bangin ka bawipa, keimah hi na hmai i Bawipa sin i thla a rak cammi nu kha ka si, a ti. Hi ngakchia caah hin thla ka rak cam, a ti kha. Hi ngakchia caah hin thla ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka hlanh cang tiah ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hannah nih Bawipa kha biakamnak a tuah. Bawipa sinah biakamnak a tuah. Bawipa, fapa na ka pek ahcun nangmah kan pek ṭhan lai tiah bia ai kam. Hannah nih cun Bawipa caah zumh awk tlak tein a nungmi a si caah a biakam bantuk tein Bawipa nih a pekmi a fa kha Bawipa a rak pek ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa nih a cungah vel a ngeih i Samuel cauk pahnihnak dal 20 ah khan kan rel lai. Cun Eli nih Elkanah le a nupi cu thluachuah a pek hna i Bawipa sin i an hlenhmi thawng in a ti. Bawipa sin i an hlenhmi thawng in hi minu hin Bawipa nih fa in pe hna seh tiah a ti. Cun annih nih an inn lei ah an tlung. Cun Bawipa nih Hannah cu a vung ven i fa a pawi i fapa pathum le fanu pahnih a hrin hna. Hannah nih profet Samuel a hrinmi hi a mak tuk ka ti. Zomhtaihmi nu, nehsawhmi nu, ti hram lengmangmi nu, nau inn in Bawipa nih profet Samuel a chuahter ko. Hallelujah. A mak tuk. Ka nawh rih la mu. Zomhtaihmi nu, nehsawhmi nu, nau inn bak in Bawipa nih profet Samuel a chuahter ko. Minung caah cun a har tuk nain Bawipa caah cu a har lo. Amen. Hallelujah. Rawl ulh thlacam nun a ngei tukmi Bawipa ah a zumhnak a bunh i a zumhnak a thlau lomi nau inn hmang in Bawipa nih profet Samuel a chuahter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah Hannah zong hi Bawipa cah zumh awk a tlak ti si ahcun Bawipa sinah biakamnak a tuah i bia ai kam bantuk tein Bawipa sinah Samuel kha a pek ṭhan. Cucaah Bawipa ai lawmh tuk caah Bawipa nih fapa pathum le fanu pahnih Bawipa nih Hannah le Elkanah cu a pek ṭhan hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah nangmah le keimah zong Bawipa hmaika biakamnak kan tuah. Bawipa zarhpini a off mi rian rak ka pe law zarhpini paoh kai pum la tiah biakamnak kan tuah. I Bawipa nih a kan zaangfah i kan thlacamnak a kan leh i nikhat ni in niruk ni tiang asilo maw nikhat ni ninga ni tiang zarhpini off day a kan pek nain kan i kamka tiah khan cun zarhpini zong biakinn ah kan rak phan lengmang ko nain a hnu ah cun kan biakamnak kha zei ah kan rel lo i kan biakamnak kha kan let lengmang ko. Minung tampi biatiamnak kan tuah. Bawipa rak ka damter law nangmah hmai le mipi hmai ka ah tette ka khan bak la, na ṭhatnak ka chim bak la, rak kan damter ko kan ti. Bawipa nih kan thlacamnak a kan ngeihpiak, a kan damter. Sinain Bawipa hmai le mipi hmai zongah kan chuak duh hlei lo i Bawipa ṭhatnak zong kan chim duh hlei lo. Biakamnak tuah cu kan ṭhawng taktak. Biakam tuah kan cak taktak. Bawipa ka lahkhah hong ka keih law thawhlawm zong tam deuh ka pek la kan ti. Bawipa na kan zaangfah, kan lahkhah a kan keih la kan khir deuh. A si maw? A si tuk ko la. Bawipa nih mah bia ka chimter mi hi. Keimah kai timmi ai dang ko. Ka ṭhut lio bak mah bia na chim la ka ti Bawipa nih. Capo cu si lo, a taktak ka tonmi. Ka hawipa nih voikhat cu bia a ka ruah i mengku a ka ti hawi ka ti. Tanghra on ka duh tuk ka ti. Thla ka cam i cu Bawipa tanghra rak onter. Na ka onter ba cu kan cawpi thawhlawm ah ka pek la tiah thla ka cam a ti. Mah thla ka cammi kha ka nu ka chim lo ti. Thla ka cam i Bawipa nih cun tanghra a ka onter tikah khan kan cawpi kha thawhlawm ah ka pek la ka ti le ka nu nih a siang ti lo ti. Ka nu, Bawipa sinah pei kan cawpi bia ka kam cang cu. Bawipa tanghra na kawnter ahcun kan cawpi hi lai le ahcun ti thawhlawm ka ti la cu ti thawhlawm kan pek la ka ti cu tiah a ti te khan ah hi pei kan i cawm bak si cu ti le a siang bak lo ti. I ka nu nih a sian lo caah khan thawhlawm ah ka pe lo le cu thlen hnih hnu cun kan cawpi cu amah thi tein a thi e ti. Ka cucaah cun ah rak tuah lo dingmi Bawipa hmai ka bia rak i kam ti ding si lo a ka ti. Ka Hannah cu Bawipa sinah biatiamnak a tuah. Bawipa fapa na ka pek a si ahcun kei cu a pawitu lawng ka si la, a hringtu lawng ka si la i nangmah kan pek ṭhan lai tiah bia ai kam. Bia ai kam bantuk tein Bawipa cah zumh awk tlak tein a nung ve i a biakam bantuk tein Hannah nih Samuel cu tlangbawi Eli sinah a rak pek ṭhan tikah Bawipa nih fanu pahnih le fapa pathum thluachuah pek ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Bawipa hmai i biakamnak kan i tuah tikah zumh awk tlak tein kan biakammi kan zulh tikah cun Bawipa nih a lat in thluachuah a rak kan pek timi hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha Jesuh min in kan sawm hna. Hallelujah. Hannah hi a ti. Hannah cu dai tin a um. Khatluk a pawngkam nih ti hnahnawhnak a pek lio le a ti hram ah khan a engtai tu nu kha a let bak lo, khuaruahhar taktak si. A let bak lo, nang le kei su si lo cu kut ke zong kan zuang cang hnga. Kha na ka nehsawh, na ka zomhtaih, nau ka ngeih khawh lomi hi keimah duh ma si ve kan ti la le fak tuk in kan leh ve hnga. Asinain Hannah nunnak ah van i cawn usih ti ka duhmi cu khatluk khan a engtaitu nu nih kum fatin te caan tawite hmanh si lo, caan saupi a ti hram lengmang ko nain Hannah cu dai tein um ko. Hallelujah. Hannah cu dai tein a um ko nain a thinlung a ummi zumhnak kha a rak dai lo. Hannah cu dai tein a um ko nain a chunglei ummi zumhnak cu a rak dai lo. Hannah thinlung cu Pathian Hannah nih a thinlung dihlak Pathian a rak pek caah a thinlung kha Pathian a pek tikah cun Pathian he thukpi in hawikomhnak a ngei. Tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu kan thinlung hi Bawipa kan pek hmasa lawnglawng ah Bawipa hi thukpi in pehtlaihnak hawikomhnak a ngei kho. Ka van nolh rih lai mu. Kan thinlung hi Bawipa kan pek hmasa lawnglawng ah Pathian he kan thinlung hi fakpi in thukpi in pehtlaihnak a nei kho timi te kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Bawipa he thukpi le fakpi in pehtlaihnak ngeih na duh ahcun na thinlung kha Bawipa Pathian bia ah na pek hmasa a hau timi te kha nan sinah tette khan ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah hika ah live in a rak ngaitu hna zong an si ah hika zongah nau a ngei kho lomi nan um ko la. Zumhnak in thla kan cam lai. Bawipa kha zumhnak fek tein i tlaih ko. Ngol lai ci, thlah lai ci, Bawipa nih a tuah khawh ko. Bawipa nih ai kharmi zong a on khawh ko tiah zum hna usih. Hannah nau in ai khar cangmi zong Bawipa nih a on piak caah prophet Samuel a pek ko. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si ahcun zaangfahnak tein siangpahrang kan van kau ta hna lai i cu hnu ahcun thlacamnak chungah kan lut te hna lai. Rak ka zul ta u. Pathian cu zumhnak lawnglawng in a lungton khawh si caah kan chimmi bia zong hi zumhnak in kan chim a hau. Hallelujah. Ka van nolh ta rih lai mu keimah lawng nih. Pathian cu zumhnak lawnglawng in a lungton khawh a si caah bia kan chim hmanh ah hin zumhnak in kan chim a hau timi te kha van nolh rih ka duh. A si ahcun siangpahrang pahnihnak, siangpahrang uk hnihnak dal li, Siangpahrang uk hnihnak dal li tuzan tu cu a dihlak tein si loin caang kulnak tu khan tette ka van khan lai. Siangpahrang uk hnihnak dal li caang kulnak. Aw zaangfahnak tein ti caang riatnak ka rel ah khan nan fian deuh lai caah caang riatnak tu in ka van thok ko lai mu. Siangpahrang uk hnihnak dal li caang riatnak nikhat cu Elisha cu Shunam ah a va kal i khika ah a rummi nu pakhat a rak um i Cu nu nih cun rawl ei a rak fial. Cucaah khika lei i a kal fate rawl ei awkah cuka ah cun a lut pah tawn. Cun minu nih a va cu a thawh i, Zohhmanh, a ti, a kan pal pah tawntu pa hi Pathian mithiang a si ti kha ka hngal, a ti. Ka van nolh ta lai. Nikhat cu, a ti, Elisha kha Shunam ah a va kal i khika ah a rummi nu pakhat a rak um i Cu nu nih cun Elisha cu rawl ei kha a rak fial. Cu caah khika lei i a kal fate rawl ei awkah cuka ah cun Elisha cu a lut pah tawn. Cun minu cu minu nih a va cu a thawh i, "Zohhmanh," a ti, "a kan pal pah tawntu pa hi Pathian mithiang a si ti kha ka hngalh. Inn cungah vampang a ngeimi dan pakhat te serpiak u sih law khika i khun le cabuai le ṭhutden le meiinn chiahpiak u sih. Kannih a kan pel pah chel paoh ah khika a luh khawh nakhnga," tiah a ti. Nikhat cu khika kha a phan i inndal chungah cun a lut i khika ah aa din. Cun a sinum Gehazi kha a thawh i, "Hi Sunam nu hi va au tuah," tiah a ti. A va auh tikah a hmai ah a ra i cun amah nih anih cu a thawh i, "Amah kha zohhmanh, hi tluk in na kan tuam muai. Zeidah kan in tuahpiak lai? Siangpahrang sinah siseh, ralkapbu hotu sinah siseh, biachim piak na duhmi um maw?" tiah hei ti, tiah a ti. Anih nih, "Keimah. keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu tiah a leh. Cun anih nih a thawh i a si ahcun amah cu zeidah kan tuahpiak kun hnga tiah a ti. Cun Gehazi nih vei mu amah hi fapa a ngei lo i a va cu a tar fawn cang tiah a ti. Anih nih hei au tuah tiah a ti. Cun a hei auh tikah innka ah khan a rak dir. Cun anih nih atu tikah hin a caan a phak tikah fapa na pom lai tiah a ti. Cun anih nih maw Pathian mi Bawipa na salnu hi ka hleng len hlah tiah a ti. Sihmanhsehlaw minu cu fa a pawi i a kum vui ṭhal cu tik caan ah khan Elisha nih amah cu a chimh bang khan fapa a hrin. Ngakchia cu a ṭhang i nikhat cu a pa sinah rawl ṭuantu hna lakah khan a kal. Cun a pa cu a thawh i, Maw ka lu, ka lu, tiah a ti. A pa nih a sinum pa kha a nu sinah hei cawi tuah, tiah a ti. Cun a cawi i a nu sinah a hei kalpi tikah ngakchia cu a nu phei cungah a nu phei cungah chun tiang a ṭhu i cun a thi a ti. Ka van nolh ta lai mu. Cun a cawi i a nu sinah a hei kalpi tikah ngakchia cu a nu phei cungah chun tiang a ṭhu i cun a thi. Cun a hung kal i Pathian mipa ihkhun ah khan a ihter i innka a khar khumh i amah cu a chuak. A va kha a auh i Pathian mi sinah khan khulrang tein ka va kal i ka rak kir ṭhan nakhnga sinum pakhat le la pakhat in rak ka kua tiah a ti. Cun anih nih zeicahdah amah sinah cun nihin ah na kal lai? Thlathar zong a si lo i Sabbath zong a si ṭung lo tiah a ti. Anih nih a ṭha ko lai tiah a ti. Khi tikah la kha a denh i a sinum cu saṭil kha hnawh law keimah nih kan chimh lo ahcun a kal ning kha ka fumhpiak hrim hlah tiah a ti. Cuticun aa thawh i Karmel tlang ah Pathian mi sin kha a phan. Pathian mi nih a rat kha a rak hmuh tikah a sinum Gehazi cu a thawh i, Zohhmanh, khika i Sunam minu khi amah don awkah va tli ta duak law, amah cu na dam maw, na va a dam maw, na fa a dam maw, va ti tuah, tiah a ti. Cun anih nih, Kan dam ko, tiah a rak leh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak rak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah nan sinah tette khan ka duhmi cu Bawipa Jesuh nih a chimmi bia zumh hi a biapi tuk ti kha tuzan i nan sinah chim ka duhmi le nolh ka duh rihmi cu si. Bawipa Jesuh nih a chimmi bia hi zumh hi a rak biapi tuk hringhran. Hi ka ah hin Sunam minu a zumhnak te hi van zoh hna usih law Sunam minu a zumhnak te van zoh hna usih law a fapa kha a thi a thi komi bak kha ihkhun cungah a chiah mu a thi komi bak kha ihkhun cungah a chiah i a va nih a va kha a lehmi cu Pathian mi sinah khulrang tein ka va kal lai i ka rak kir ṭhan nakhnga sinum pakhat le la pakhat in rak ka kua tiah a ti. A va nih a lehmi cu zeicahdah amah sinah cun nihin ah na kal lai, thlathar zong a si lo i Sabbath zong a si lo tiah a ti. A lehmi cu a ṭha ko lai tiah le a mak tuk. A fa a thi bakmi kha Pathian mi inn khaan chungah a chiah i a va nih a timi cu zeicahdah amah sinah cun nihin ah na kal lai, thlathar zong a si lo i Sabbath zong a si ṭung lo tiah a ti nain Sunam minu nih a va kha a lehmi cu a ṭha ko lai tiah a leh. Hallelujah. Rak ka zul u, a ṭha ko lai. A ṭha ko lai. Jesuh thawngin zeizong vialte hi a ṭha ko lai. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A fa a thimi bak kha a ṭha ko lai a timi cu khuaruahhar taktak si. A thimi bak kha a ṭha ko lai ti. Zei he dah ai lo a nung ko lai ti he ai lo amen. A thimi bak kha a ṭha ko lai khatte kan chim ahcun a nung ko lai. A zumhnak hi ka upat taktak. A zaw tuk i a zualmi si lo mu a thimi si. A thi cangmi bak kha a va ka lehmi cu a ṭha ko lai tiah a leh kha ka van peh rih lai. Cuticun aa thawh i Karmel tlang ah Pathian mi sin kha a phan. Pathian mi nih a rat kha a rak hmuh tikah a sinum Gehazi cu a thawh i, Zohhmanh, Khi ka i Sunam minu khi amah don awkah va tli ta dawk law na dam maw? Na va a dam maw? Na fa a dam maw? Va ti tuah tiah a ti. Elisha nih a sinum Gehazi kha va kal law Sunam minu khi va dong law na dam maw? Na va a dam maw? Na fa a dam maw? Tiah va ti tuah tiah a ti. Cun anih nih kan dam ko tiah a rak le. Hallelujah. Asia te nangmah le keimah hi Sunam minu dirhmun ah dir ve usih law a thimi bak hi zeitindah kan ti hnga? Ah, keimah cu ka dam ko, ka va zong a dam ko nan ka fa tu cu a thi kan ti ko la, si lo maw? A thi ko mi bak hi a dam ko kan ti hnga maw? Kan ti hnga maw? Kan ti hnga maw zaangfahnak tein? Kha. Anih nih cun na dam maw? Na va a dam maw? Na fa a dam maw? A ti. Kan dam ko tiah le cucu zumhnak a si cu. Hallelujah. Pathian cu zumhnak lawnglawng a lungton khawh si caah kan chimmi bia zong hi zumhnak in kan chim a herh tuk. Hallelujah. Cu tikah cun kha hiti-in a ṭha ko lai, an dam ko tiah a leh tikah cun a hnu ah cun a dam taktaknak le a nung ṭhan taktaknak zong kha kan hmuh. I cucaah Jesuh min in sawm kan duhmi hna cu Pathian bia hi ralṭha tein zumhnak in phuang ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Hi kan lei ah hin Pathian ṭhawnnak a um philh hlah u. Kan lei ah hin ṭhawnnak um. Kan lei ah hin nun khawhnak le thah khawhnak a um. Cucaah phungthluk bia chungah na lei theitlai na ei lai a ti caah phungthluk bia dal 18 kan kau ta hna lai. Phungthluk bia dal 18 caang 20 in caang 23 ka van rel lai. Phungthluk bia dal 18 caang 20 in caang 23 mi cu a kaa chungin a chuakmi bia theitlai in a khim tawn. Hallelujah. Mi cu a kaa chungin a chuakmi bia theitla in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak kha a hmuh. Lei nih hin thah khawhnak le nun khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachimmi theitlai cu na co a herh lai. Nupi aa hmuhmi cu thil ṭha aa hmuhmi an si. Bawipa cu na cungah a ṭha ti kha a langhter. Misifak nih cun bia an chim ah a nawl tein an nawl tawn hna. Sihmanhsehlaw mirum nih cun an leh hna tikah a hrilh in an hrilh kha. Mi cu a ti rak ka zul ta mi cu a kaa chungin a chuakmi bia theitlai in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak kha a hmu. Kha mi cu a kaa chungin a chuakmi bia theitlai in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak kha a hmuh ti. Hi Pathian bia cu Sunam minu nunnak ah a tak in a tling. Hallelujah. Hi Pathian bia cu Sunam minu nunnak ah a tak in a tling. A thi komi pakhat zeitindah a leh? A ṭha ko lai a ti i a ṭha taktak. Hallelujah. A thimi bak kha a dam ko a ti caah a nung i a dam taktak ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha a si ahcun zaangfahnak tein van kau ṭhan hna usih. Zaangfahnak tein Mathai dal 12 caang 30 le caang thum in Mathai dal 12 Kan hmu kho maw? Mathai dal 12 caang 30 le caang thum in ka van rel lai. Thingkung cu a kung na ṭhatter ahcun a thei a ṭha, a kung na chiatter ahcun a thei a chia. Thingkung cu a tlai in hngalh khawh a si. Rul hna, zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan ka in biaṭha cu a chuah khawh lai? Rul hna, zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan ka in biaṭha cu a chuah khawh lai? Ka nih cun lung chung i a khatmi kha pei a chim cu. Ka nih cun lung chung i a khatmi kha pei a chim cu. Miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chung khan thil ṭha a chuah hna i miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna. Hihi kan chimh hna, nan kan a chuakmi bia, ruah setsai lo in nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khat khan ka rak chim tiah biaceih ni ah cun nan ti a hau te lai. Zeitin-tiah nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai a ti kha. Miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chungin thil ṭha a chuah hna i miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung thil ṭhalo a chuah hna. Nan kaa in a chuakmi bia, ruah setsai lo nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khat ta khan ka rak chim tiah biaceih ni ahcun nan ti a hau te ko lai ti. Kan hmurka theitlai kan ei. Kan hmurka theitlai kan ei. Cucaah cun tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu nan fanu nan fapa cung zongah thluachuah ai tel lomi Pathian thluachuah ai tel lomi bia chim hlah u. Thluachuah ai telmi Pathian bia tu hi chim ko u ti kha Jesuh min in kan sawm duhmi hna si. Zaangfahnak tein kan kau ṭhan lai. Korin cakuat pahnihnak dal li caang 13. Korin cakuat pahnihnak dali caang 13 van ka zul ta u. Cathiang nih ka zumh caah ka chim a ti. Cu bantuk zumhnak lungthin ṭhiamṭhiam cun kannih zong nih kan zumh caah kan chim ve. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cathiang nih ti ka zumh caah ka chim a ti. Cu bantuk zumhnak lungthin ṭhiamṭhiam in kannih zong nih kan zumh caah kan chim ve ti. Amen. Sunam minu nih khan a thi cangmi a fapa kha Bawipa nih a nunter khawh ti a zumh caah cu a zumhmi ning in a chimmi kha si ko. Hallelujah. Cu caah a zumhmi cu a ṭha ko lai ti a zumh caah a ṭha rih lo nain a ṭha ko lai tiah zumhnak a phuan. Amen. Cucaah tuzan a thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian nih a ka dam te lai ti na zumh ko ahcun ka dam cang tiah Jesuh min rak phuang ve tiah Jesuh min kan sawm. Amen. Bawipa nih a ka luatter hrim lai tiah na zumh ahcun ka luat cang tiah zumhnak in rak phuang ve. Cu zumhnak na phuanmi cu Bawipa nih ṭawan a lak hrimhrim ko lai timi kha tuzan ah Jesuh min kan sawm duhmi hna si. Sunam minu nih a fapa a thimi kha a ṭha ko lai tiah zumhnak in a phuan ahcun zeidah a cang? A ṭha taktak. Amen. A thimi kha a dam ko tiah zumhnak in a phuan caah zeidah a cang? A dam taktak. Hallelujah. Na hmur ah hin nun khawhnak a um i thah khawhnak a um. Kan hmur ah Pathian ṭhawn a um ti philh hna hlah usih. Cucaah cun zumhnak bia hi phuang ko hna usih ti kha Jesuh min in kan sawm ko hna. Zumhnak in Pathian bia phuang dingin tuzan ah hin Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Kannih cu zumhnak bia kan phuang ti lo, lungdonghnak bia lawngte kan phuan. Kan lung a donghnak lawngte kan phuan. Bawipa nih a ṭhatter khawh timi zumhnak in kan phuanmi um ti lo. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Sunam minu bantukin Bawipa nih a kan tuahpiak dingmi kha zum hna usih law zumhnak in phuang hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Hallelujah. Zumhnak na phuanmi bia cu a tak in a theitlai na ei la. Amen. Cucaah Bawipa Jesuh nih a ka damter cang ti kha na zumh ahcun tuzan ah Bawipa Jesuh Khrih min in ka dam cang. Bawipa Jesuh Khrih min ka luat cang. Bawipa Jesuh Khrih min ka kum pawng ka kal tak cang. Amen. Bawipa Jesuh Khrih min ka zu, Bawipa Jesuh Khrih min ka sahdah ka kuak vialte ka kal tak khawh cang tiah zumhnak in tuzan na phuan dingmi hi Bawipa nih an duhpiakmi si. Amen. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak rak kan pekpiak ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak tein dir hna usih. Australia te a kal a rawkmi Australia Pi Khai Li Khai Ti Asma. Tuzan cu Sunam minu bantukin zumhnak kan phuang ve la. Amen. Kan nunnak vialte ah hin Bawipa nih a khan dih cia ko. Amen. Na damnak ding Bawipa nih a khan cang. Hallelujah. Na damnak ding ca Bawipa nih a khan cang. Na luatnak ding ca Bawipa nih a khan cang. Hallelujah. Na damnak ding ca Bawipa nih a khan cang. Na luatnak ding ca Bawipa nih a khan ko cang. Cu a khan cangmi cu kan rak hngalh khawh lo caah kan lungre a theihmi si. Oh, kha ah cu zawn te cu ka van kal ṭhan ta la Genesis chungah. Ka keimah nih ka van kau ko lai mu. Kha Genesis dal 20 le dal khat kha van dir ta ko mu a sau la lo. Genesis dal 20 le dal khat ah khan hi ka zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu Abraham nih a Bible ka rel ti la lo thlacam kan duh cang caah Abraham cu a nupi Sarah nih a thawh i Egypt mi nu Hagar le a fapa hi ṭhawl hna tiah a ti. Cu nih cun Abraham kha a lungre a theih ngaingai. A lungre a theih ngaingai zeicahtiah Ishmael zong kha a fapa a si ve caah a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Abraham cu na lungre i theihter hlah tiah a ti i hi ka ah hin Ishmael zong thluachuah ka pek ve ko lai na fa pe a si ve cu tiah Bawipa nih a ti. I hika zawn te ah hin ka van rel duhmi cu cu tikah cun Abraham nih khan Sarah nih a chimmi kha a ngaih caah a thaizing zingka te ah Hagar cu rawl tlawmpal le saphaw tithawl ti a khat in ummi kha a pek i nau kha a puakter i a kalter. Hagar cu Beersheba ramlak ah khan a vai lengmang. Ti cu a dih tikah ngakchia cu burbuk pakhat toi ah a chiah tak i lamhla nawn thal kah phak hrawng ah khin a hngah. Ngakchia a thih cu ka hmu ngam lo a ti i cu cu ka i a ṭhut lio ahcun fakpi in a ṭap. Pathian nih ngakchia pa a ṭah cu a run theih i vancung in Pathian vancungmi nih Hagar cu a run chawnh i Hagar, zeicahdah na lungre a theih? Zeicahdah na thin zeicahdah na lungre a theih? Na thinphang hlah. Pathian nih ngakchia pa a ṭah kha a theih cang. Tho law va kal law va cawi law va pam. A tefa cu miphun nganpi a ser hna lai tiah a ti. Cun Pathian nih Hagar cu a mit kha khua a hun hmuhter i tukhor pakhat kha a hmuh. A va kal i tithawl khat in ti cu a va then i ngakchiapa cu a din. Ngakchiapa cu Pathian nih umpi a ṭhangh i Paran ramlak i khua ah khan khua a sa. Amah cu sakah thiam ngaimi a hung si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa nih kan herhmi vialte hi kan hmaika a chiah dih ko. Hallelujah. Bawipa nih kan herhmi vialte hi a rak kan khanpiak dih cang ko. Kan rak hmuh khawh lo ca tu ah khan si. Amen. Hi ka zong ah hin Hagar nih tikhur a rak hmuh lo caah khan a lungre a theih i a thin a phang tuk i ngakchia a thih cu ka hmu ngam lai lo a ti caah a fa kha a chiah tak i Hagar kha a kal. Sinain Bawipa vancungmi nih khan Hagar kha a thawh i a timi cu na thinphang hlah, na lungre thei hlah tiah a ti. Cu tikah Bawipa vancungmi nih a mit kha a van auter tikah cun tikhor a hmuh tikah cun ti kha an va then khawh. I ka chim duhmi cu kha tikhor kha a rak um cangmi si ko. A rak um cangmi si ko nain ho nih dah a rak hmu lo tu si? Hagar nih a rak hmu lo ca tu ah khan a thin a phan i a lungre a rak theihmi kha si. Bawipa nih a rak chiah diam ko cang. Hallelujah. Caan tampi ah cun Bawipa nih a kan khan piakmi um ko. Na damnak ding caah, na luatnak ding caah an khan piakmi um ko nain cu an khan piakmi cu kan thlarau mit a au lo caah khan kan rak hmuh kho ve lo. Hagar bantukin tukhur a um komi Bawipa nih tukhur a ser komi a um komi kha a hmuh khawh lo caah khan a thin a phang i a lungre a thei. Cu bantuk cun Bawipa nih a kan khan piakmi, a um ko mi kha kan rak hmuh khawh lo ca le kan rak hngalh khawh lo ca khan kan lungre a thei le kan thin a phang tawn. Bawipa nih an khan piakmi um ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih a khan ko. Amen. Na damnak ding ca Bawipa nih a khan. Na luatnak ding ca Bawipa nih a khan. Bawipa nih an tuahpiak dih cang. Cu a kan tuahpiak cangmi cu tuzan ah zumhnak in kan i lak hna la ti kha Jesuh min kan sawm hna. Bawipa nih a khan ko ti au hna usih. Bawipa nih a khan ko. Bawipa nih a khan ko. Bawipa nih a khan zumhnak in au. Bawipa nih a khan ko. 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 Amen. Au thluahmah, au thluahmah. Oh, hallelujah. Bawipa nih a khan ko. Au ko na damnak ding ca Bawipa nih a khan mi um ko. Na luatnak ding ca Bawipa nih a khan ko. Oh, hallelujah. Nan herhmi vialte Bawipa nih a khan ko. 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 Zumnak in au. Bawipa nih Bawipa nih a khan ko. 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 Rak ka zul ta Bawipa nih ka hermi vialte hi a khan ko. Bawipa nih ka hermi vialte hi a ka khan piak ko. Bawipa nih ka hermi vialte hi a ka khan piak ko. Bawipa nih ka hermi vialte hi a ka khan piak ko. Bawipa nih a khan ko. Bawipa nih a khan ko. Bawipa nih a khan ko. Hallelujah. Bia van chim ta ka duh. Zumhnak in na aunak nih hin a tak in na nunnak a tuah sala. Amen. Bawipa nih a khan taktak ko. Hallelujah. Bawipa nih a khan taktak ko. Cucaah cun pei Abraham nih a fapa kha ka fa zeitinti Bawipa nih a khan ko la tiah a ti i Bawipa nih a khan taktak. Hallelujah. Abraham nih a fapa Isaac kha ka fapa Bawipa nih a khan ko la a ti Bawipa nih a khan taktak ko. Tuzan ah na herhmi vialte Bawipa nih a khan ko. Kan au rih lai zumhnak in Bawipa nih a khan ko. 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 Bawipa nih a khan ko.